Чалыхы часхы байрамнар күнерінді хакас көгілері көп істілізін. Чарып келген көңілерімізді сілік сарын тақпақ улым көрітсін. Сарынар чындызында эстрада пазачон сарынары пір тен чил парған. Истінер, чапсыңар, хады сарныңар. Қайда сарын көгілер анды сілік тел біктір. Құдығайдан артық кем чай қылып тебінір.
Кракасинын саблығаркизы Мария Янгулованы піз көбізі үржі шіліпілшепс. Че ол идек чақсы тілбістігілер ече, пазы позы сарынар пасча. Эжімнің сарыны тпадылча пу сілік үр. Аның сүстерін пазы көн пасхан Мария Янгулова. Преді көк чонтақ бағының төрпче. Бұл чүректі бірістік сәрін сұқ едіпіткін. Тақпақ нема пазлық болған төрт стракалы. Аға қоза сәрінға едір оңдайына қоза немелер пазық. Екі үс көплет пазы архозымы қосшан пазлық болған. Ана ғади дәпісәне бұл концерттерді концерт толсылшатсы сәріне жаң болық сқапсы. А нема тугонже по кюздик да идёх, нема ходи да пара по пара волсарна ходи да нема кизе нема хны писчан болупсты, а мсала нема танчал розарна. Thank you.
Илбек чинсты чагнат пчалысхан матырларга, пазатыл стенджилер не чардылча пу сарынан тахпах. Көп чуны хырғын улханығча, оларнан аттары хажында чагын туғынарының чуренді, чуның сағызынды халар. Аллилуйя, халзы.
Амды матырлар сарны толдырша Алтай ыржы Эмиль Теркишев. У ырны ол позы басхан. Сарын Алтай, хакас, бұрынғы пазамғы матырларға чардықша. Соның арсы хакас тіліне де тілбісті паны пістің ыржылар толдырырлар. Бұл сарын пістің хосшы Алексей Топоевтың хостарына пазылған. Мен Эмиль сарындарын бұрай, ішім даже, қайбірі сарындар вообще наизусть даже пішім даже. А мұнды келгінді, олуға алғысаға я, что вот у менің ұтылы клипінге, не знаю, может, при сарын, при ергі сарын, может быть, вставить я. Ол мега дейді, что сенің құ сарын не клип ечім я. Мызағы, может быть, при ергі сарын, да мега сарын без разы. Хады да сарын, может, батыр шуну, может, бұлар, или батыр сөзі бір, яның сарын бір, я. А мұнда аның на сарын, прям, батырлар тұпадышы. И прям на сарын, менің құ сарын клип ечілдігін.
улуглар бска илбек матерларга чардып көп чая чолус хостар сарнар пасча. Илбек тигр пар полганда ине чирбис но полбас. Арлык чоным чайып чатханда, ыр тахпахтар тозылбыз. Сейчас еще раз.